Guys, good morning. Nandito tayo sa guys, sementeryo. Nakala muna tayo kay mama. Gulat ako doon. Ibon pala. Tamak si Ashel. Hello, good morning. Nag-aaga, tirik na yung araw. Alas 6:30 pa guys ha, pero yung araw parang alas 10 na. Ilawin muna natin si mama kasi hindi ko na rin nadalaw noong Mother's Day. Dito no. Tapi po. Yan. Hello ma. Sagbutan naman po kayo lihan ron. Tapok mo yan. Tago doon. Kuan. Nitag bukuan man na diha eh. Ay babaw. Yung matumba masunog. Wala yung usa kalatahan. Wala yung usa kay nga na diha. Wala naman. Hindi na namin sa babaw. Delikado. Sunog nga rin. Diba? Dito natin Mother's Day. Panghon. 1966. Ilan na din ma'am? 40 plus 50. 50 na siguro, 66, 84. Magkalimot ko. Limutan ko lang ilang taon na si mama. Hindi lang yung glangan ma. Tatanggalay. Yan, hindi na tayo magtagal guys. Kasi ma. Thank you kay Ate Tara sa snack namin. Thank you, Tita Tara. Thank you, Tita Tara. Yan, nagbili ako ng snack te. Yan, pizza. 2 pizza po. Yan. Kay Camille yung ano, yung egg. Tsaka ito, yung yum. Parang fun, diba? Parang steak bread. Yan, may palaman. Tsaka ano, pulburon. Ito. Tsaka yung ano, Dutch mill. Yan, thank you again ate sa pasnak mo sa mga bata. Tsaka thank you din kay ate Jaguar. Hello po ate. Thank you po. Snack tayo guys. Pizza. Sarap yung pizza na bili ko. Kalau sa kuya be. Kuha niya baso ya. Yan, maya punta tayo doon sa doon sa kusina ni Lola. Mag-ano tayo doon, magkainan daw, may pasalo-salo si Ate Yuli. Yan, thank you again Ate Yuli sa
pasalo-salo mo sa hapunan. Ayan si Justin nagluto ng fried chicken. Yan, hindi tayo nakatulong kasi masama yung natin, kabuhi. Ayan sa PBB. Hindi makaya, relax. Ayan yung sinugba nila. Ibang diri ko. Nasunog. Saka ito sa manite. Isa gulay pa na siguan, baboy. Wala Ang bilog sabaw kay kate? malata man. Sabaw? Isahog sabaw. Igop na tag sabaw. Ante, may ako sa'yo, te, bigay. Blessing. Galing kay Ate Tara. Day, thank you, Day Tara. Hala, thank you, Yan, Lord. thank you, Sa Ate grasya. Tara. Blessings, Day Tara. Ada ka Yan, thank you daw, Ate Tara. Tsaka Ate Yuli, thank you po sa pagkain. Luto mo na si Justin ng fried chicken. Ayan, si Yam Yam. Leah, masa mo siya gaw-gaw? Wa sleeper. Wagaw? Panindakan sa kalibad tubig. Busy si Lolita sa paglalaba. Kanina dito Ang mis daming tabay sa labahin. Ang dami dito sa pailan daw. Basta may guys, basta may tawag yun. Yung maliit na bata, marami talaga labahin. Na, kahit wala, alam ko nun nga. Si Camilo nandito sa bahay, naglinis sa paligid. Yan si Lolita. Tsaka si Loloy, overtime sa paglalaba. Panahilo ang kinain. Nandito pala si Kuya. Hiya! Very cold today. It's super cold in the Philippines. Hello, Daya. Mas Kathleen. Tomorrow it may snow. It's so hot, guys, like crazy hot. And then Meme wants to make a fire. Asa si ate ya? You're going to Taponya? Captain's friend Jaja. Wala na And kaday. then gusto sila og so na Pearl, the tea. what's up? Bubble tea. Bubble tea. Bubble tea. Kung na be? Milk tea. Ha? Milk Milk tea, tea. bubble tea. But yeah. Nauwi na So, si Kathleen. I'm saying to Yashel, come visit us. But wow, siya. Oh, bye Carl. Amping ya. Bye guys. Bye-bye, be. Salamat kayo for having See you Captain. soon. Thanks so much for having Captain here. Come visit Shah. Oh, you say bye to Bye-bye. Papa Meme, because he's going to Manila. Bye-bye. Dili na mo si Mamon. Bye-bye. Ano naman ko? Bye-bye, ate be. Hindi pa na po ang signal ko. Pupuk. Malindi mo pa focus. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, daddy be. Bye-bye. Move ka. I'll miss you too. Bye-bye. Bye-bye. Amping ya. Oh. My motor is still the Suzuki SkyDrive. The same one I had from Uncle Amai. Tigo mo ang motor? Oh. Like Scoopy. Suzuki SkyDrive. Mama, Marco na sila. Oh, ito na. Many crashes. Hindi na kagimit. Wow. La la la. Oh na? Oh na the helmet. Only one na malaki na eh. Thank you. Maraming salamat po. Bye-bye ya. Amping.
kugos. Ame na saya be. Lolo chicken. Lo. Yan, punta muna tayo doon. Punta na tayo sa kusina ni Lola kasi nandito na sila nagsalo-salo na. Salo-salo tayo dito sa kusina ni Lola, guys. Yan, si Kathleen umuwi na sa Talibon. Yan, thank you kay Ate Judalyn tsaka kay Kuya Brian. Kumain na pa sila. Kumain na pala sila dito. Ngit-ngit malagi. Ngit lagi kay mo andar man ang motor. Giyon ang plangka. Ah. Huwag may suyupon, boba. Dali na. Yan, kain na. Hey guys! Ano, Kamil, Kamil! Amin na Kuya Be. Kali. Manok yung mga melem.